Nyob zoo ib tsoom saib sawv daws, ntawm no kuv yog Txoos Khwb Xyooj, tshaj tawm xov xwm los ntawm Hmoob Page Channel. Ib tsoom Hmoob sawv daws, tus kab mob COVID-19 yog ib tug kab mob phom sij heev tshwm sim los rau lub sij hawm no. Yog li no tej nom tswv qib siab los mus txog ntua rau tej pej xeem sawv daws muaj kev kub ntxhov heev. Xws li lub 3 hli ntuj tim 25 xyoo 2020 no, Governor Tim Walz tau tawm ib tsab executive order tsis pub pej xeem nyob rau hauv lub xeev Minnesota no tawm. Qhov no yog pib li thaum lub 3 hlis ntuj tim 26 xyoo 2020 los yog hmo Thursday tsaus ntuj ib tag hmo ntawd mus txog ntua rau lub 4 hlis ntuj tim 10 thaum 5 teev tsaus ntuj. Qhov no tsis tau txhais hais tias tsis pub pej xeem sawv daws tawm vim hais tias txoj kev nrhiav noj nrhiav haus thiab txoj kev yuav mus laj mus kam. Tab sis yog tias koj tawm mus rau sab nraud, txawm hais tias mus nrhiav noj nrhiav haus los yog koj mus laj mus kam, kom koj mus koj ua tib zoo ceev faj koj tus kheej. Hais txog ib tug rau ib tug ntawd peb yuav nyob kom koj mus lawm los yog koj yuav tau nyob kom nrug deb li lawv tsab executive order hais tias ib tug neeg nyob rau ib tug neeg no yuav tsum yog 6 feet. Yog li no Governor thiaj tau nqua hu kom laj mej pej xeem tag nrho nyob rau hauv lub xeev Minnesota kom sawv daws muab kev koom tes. Ntxiv mus yog xov xwm los ntawm Governor Tim Walz tib yam, xws li lub 3 hlis ntuj tim 20 xyoo 2020, Governor Tim Walz tau tawm ib tsab ntawv rau tag nrho pej xeem nyob rau hauv peb lub nroog Minnesota, yog hais tias koj poob hauj lwm los yog koj txoj hauj lwm tau ncua vim tus kab mob no, yog koj tsis muaj ntawv kho mob los yog health insurance, koj muaj cai mus thov ntawv kho mob tam sim no. Qhov program no tsuas yog qhib ib lub hlis xwb. Yog li no lawv twb pib thaum lub 3 hlis ntuj tim 23 xyoo 2020 no lawm. Qhov program no yuav pib mus kom txog lub 4 hlis ntuj tim 21 xyoo 2020. Yog hais tias koj tus kheej tsis muaj daim ntawv kho mob es koj xav tau kev pab, koj hu tau rau tus xov tooj 651 539 2099 los yog 855 366 7873, los yog koj mus online rau mnsure.org. Xov xwm ntxiv mus kuj yog ib tsab xov xwm tshaj tawm los ntawm Governor tib yam, xws li lub 3 hlis ntuj tim 23 xyoo 2020 no Governor Tim Walz tau tawm ib tsab xov xwm los puas yog tias executive order hais txog txoj kev peb yuav mus ua se. Yog li no tshaj tawm rau kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws hais tias yog koj tsis tau ua koj cov se xyoo no los kom koj tsis txhob kub siab, vim rau qhov hais tias nyob rau federal los nrog rau peb lub xeev Minnesota no, tsoom fwv tau muab lub sij hawm ua se no ncua, xws li cov sales tax los yog cov business, yog koj tsis tau ua koj cov se los kom koj txhob kub siab, vim hais tias lub sij hawm no ncua mus txog rau lub 4 hlis ntuj tim 21 xyoo 2020. Ho cov regular tax los yog personal tax, yog koj tseem tsis tau ua los koj txhob kub siab tib yam, vim rau qhov hais tias cov tax no tsoom nom tswv tau muab ncua mus txog rau lub 7 hlis ntuj tim 15. Kwv tij Hmoob sawv daws, lub sij hawm no nyob rau teb chaws Amelikas muaj kev ntxub ntxaug ua ntu zus los mus vim tus kab mob no. Yog li no, txoj kev ntxub ntxaug los ntawm lwm haiv neeg rau peb haiv neeg hu hais tias Asian American. Yog hais tias koj tus kheej los puas yog tias ib leeg ib tug twg yog raug teeb meem, qhov teeb meem no, koj xav tau kev pab txhob ua siab deb. Nyob rau hauv peb lub xeev Minnesota no koj muaj cai hu rau State Attorney General Office, tus xov tooj yog 651 296 3353, los yog koj hu tau rau 1-800 657 3787, los yog koj mus rau cov koom haum loj loj xws li lub koom haum Asian Pacific Policy Planning Council nyob thoob plaws teb chaws Amelikas no. Lub koom haum no yog ib lub koom haum saib xyuas kev ncaj ncees rau txhua txhua haiv neeg. Yog koj muaj qhov incident zoo li no, koj mus rau lawv lub website thiab koj mus fill the form nyob rau hauv. Lub koom haum no yuav pab peb txhua leej txhua tus txog txoj kev ncaj ncees. Lub koom haum no yog ib lub koom haum tsim los saib xyuas kev ncaj ncees txog txoj kev ntxub ntxaug, especially peb cov neeg Asia. Koj mus rau lawv lub website, lawv muaj ib daim form rau koj yuav fill. Daim form koj fill rau lawv, lawv yuav coj mus tshaj tawm rau tsoom fwv kom tsoom fwv ua tau ib tsab cai los yog ib tsab policy los tiv thaiv rau peb tsoom pej xeem Asia. Ib tsoom saib sawv daws, ua tsaug koj tig los saib xov xwm nrog kuv nyob rau hauv Hmoob Page Channel. Nco qab ntsoov nias subscribe nram qab no saib peb Hmoob Page Channel ntxiv lawm tom ntej. Sib ntsib dua.